أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьуьрметлу лезги стхаяр, вахар. Эвелни-эвел куь халкь авур сад тир Аллагьдиз шукур хьуй. Ва гьакӀни куь кӀвалин къенера гьуьрмет, девлет, берекат хьуй. Аллагьди нур хьуй. Аллагьди ганвай квез дуьзвал хьуй, хъсанвал хьуй. Вири патарихъай Аллагьдин регьимдик хьуй куьн, зи азиз тир стхаяр. Генани заз лугьуз кӀанзава, чан лезги халкь, ихтилатар чи гзаф жезва гьамишанда. Ихтилатрик эгер крар галачиз хьана хьайитӀа, а ихтилатар вири жезва пустословияр чи. А пустословияр тахьун паталди чна тухвана кӀанзава гьа ихтилатрихъ галаз вичин къвезвай кӀвалахарни, жуван халкь паталди, жуван ватан паталди. ГьакӀ ина за ийизва выступление квез, виридаз ван хьуй лагьана, азиз тир стхаяр. Чаз къеци алай къуз авач чи общий казна поддержка. Для этого за фондни организоватьзава, и мукьвара чна фондни ахъайда, Лезгистан фонд. Аллагьдин рекье гьар нигай вуч гъил кьаз жедатӀа кьадайвал чи. Кьвед лагьайди, къецин алай къуз чаз ийиз кӀанзава 14 лагьай майдиз конференция лезгийрин. КӀватӀни хьизди лезги халкьдин вопросар решатьдайвал. Чи гъиле пара чӀехи кӀвалахар ава, азиз тир стхаяр, вахар. Чаз проблемаяр чи халкьдин акуна кӀанзава виридаз. Чи къецин къуз ахьтин проблемаяр ава лезгийриз, даже къачун чна, например, Туркменская республика, Туркмен къачун, Туркменистан. Гьич тахьайтӀа 50 тысяч лезги халкь ана яшамиш жез Туркменияда. Я абурувай, как гражданар яз Туркменистандиз экъечӀна иниз хквез жезвач. Чпин ватандал, Лезгистандиз. Я хтайлани са варз, кьве варз абурун срок куьтягь жезва. Хъфена кӀан жезва, срочно акъудна, гражданар туш Россиядин. ГьакӀ ина чи халкьдал пара ихьтин басхасвал ала, четинвилер ала. Гьабурун вопросар решатьна кӀан чна Министерство иностранных делда, посольствора. Министерство иностранных дел даже ана Туркмениядиз фена гьана, Узбекистанда, Казахстанда, Киргизстанда, виринра ава чаз и проблемаяр, вучиз лагьайтӀа чи халкь разбросать авуна по всей Средней Азии, виринра ава. ХтайтӀани жуван ватандал, абуруз я гражданство гузвач, я абуруз яшамиш жедай чка жезвач. ГьакӀ ина и кӀвалахар вири чи хиве авуна, лезги стхаяр, вахар. Са бязи вахар ава, паспортар туркменскияр, чпивай прописка жезвач, я кӀвалахал устроить жезвач. ГьакӀ гьикӀ ийидатӀа, вуч ийидатӀа чир тир, чи халкьдин кӀвалахар, обстановкаяр гзаф четинвиле ава, я зи стхаяр, вахар. ГьакӀ ина чаз кӀанзава, чаз чи казна вирида нигай вуч куьмек гуз жедатӀа, и кӀвалахриз куьмек гудайвал, и вопросар решатьдайвал. ГьакӀ ина, азиз тир стхаяр, куьне фикир ма, если зун хкянавай тиртӀа, Дагъустан патан авай лезгийри, как лидер яз, за кьадай хиве Дагъустан патан авай лезгийрин обстановка, положение. Если зун хкянавай тиртӀа Азербайжан патав авай лезгийри, за кьадай отдельно Азербайжан патав авай лезгийрин обстановка. и кьве государство, са государстводи затребоватьда ам Россиядивай или Азербайжандивай и вопросар решать лагьана. Ну, зун хкянавайди я, как имам яз Лезгистандинни Азербайжан гьукумат, кьве гьукуматдин арада акъатнавай зун чи халкьди хкяна. Зи духовенство, зи должность за ганва, это не касается Азербайджану, ни Россию. Я имам Лезгистана, целого государства. Почему? И государство къене, Лезгистандин къене авайди вичин обычаяр, традицияр веками, которые соблюдали наши предки. У меня в плечах находится вот это обязательство перед Аллахом, чтобы отдать, передать вам всё это, обычаяр, традицияр, чи тухумри, законар, къанунар, шариат. ГьакӀ ина зи обязанность перед Аллахом хкяй къайдада Аллагьдин вилик халкь хуьн эвел, зи лезги халкьдиз, Лезгистан чилел алай халкьариз куьмек авун я. Ну, заз аквазвай гьалара чи халкьдиз проблемаяр создаватьзава и гьукуматри. Я чи халкьдивай хтана чи чилерал яшамиш жезвач. Азербайжан патай чаз къвезва гнилой политика, ктӀа, ассимиляция нации, уничтожение нации, кужундалди чпи чӀал сухиз, чпи абур чилер захват территорияр ийиз, рехъ гуз тийиз лезги халкьдиз, са патахъай алчах амалар къвезва, гзаф алчах, кифир амалар къвезва гьана. Ну, и положениери чун жезва, чна всё равно чун ккӀана кӀанзава чи душманрихъ галаз. Душманриз чаз рехъ гуз тийизвай душманриз чна къалурна кӀанзава чи къуват. Гьа къуват къалурун паталди чна кӀватӀна кӀанзава пул, финанс. КӀватӀна кӀанзава. Чна чи къуватдал авуна кӀанзава. Чаз герек авач са ни ятӀани къуват, чахъ Аллагь галазва, чун тухуда. Вири вопросар чи лезги халкьди чи вилик хьана кӀанзава. ГьакӀ ина чаз мукьвара ийиз кӀанзава конференция. Гьа конференциядал заз хкяйиз кӀанзава управлятьдай инсанар, Национальный совет, Духовный совет, Совет старейшины и Военный совет. Вучиз лагьайтӀа чи халкьдин арада пара пенсияр авай военныйяр, патриотар чи халкьди. Они обязаны сегодня служить чи халкьди. Абур обязаны чпи гьа миллет, чи халкь хуьн паталди свою жизнь отдать, защищать честь, чи совесть чи халкьди. Они обязаны создать свою национальную армию. И военный совет тоже обязан они. И нихъ галаз кӀвалахдатӀа чна, чаз чиз хъсан союзникрихъ. ГьакӀ ина и кӀвалахар вири авун патал, азиз тир стхаяр, чаз финансовый казна хьана кӀанзава. За лугьудач квез общий, как воровской мирда лугьуз дада. Но казна има чи фонд я. Чна создаватьна кӀанзава чи бюджет. Конференция авуна, чун са кӀус кӀвачел къарагъна кӀанзава. После конференции чна ийида съездар. Съездрал чна назначатьда референдум. Референдум авурла кьулухъ чаз чир жеда, требование жеда чи халкьди вири икӀ я, икӀ я, икӀ я, икӀ я лагьана перед Россией и перед Азербайджаном. ГьакӀ ина чна и кӀвалахар авун патал куь поддержка кӀанзава. Куьне пара лезгийри лугьузва. Куь четин чизва. ГьакӀ ина за эцигайди зи картадин номер, куьне гена чи идеяяр поддержка авурай лагьана, авурай лагьана чи. Лично заз зи кӀвалахриз, личный кӀвалахриз кӀанзавай са шейни квевай авай туш. Захъ 1 метр чил авай туш Лезгистандин чилел, если куьне гьакӀ къачуртӀа. Я захъ кӀвал авай туш Лезгистандин чилел. Зун бубадин кӀваляй акъатна, хизанни юлдаш авачиз къенин къуз яшамиш жезвай инсан я куь арада. 40 йис за зи уьмуьр дустагъра акъуднава, политический ам яз. Заключённый яз, политзаключённый яз. Захъ и дуьньядихъ галкӀидай туш за зи уьмуьр, зи халкь паталди ийизвайди. Аллагьдин вилик заз эхират Аллагьди гуй лагьана, женнет гуй лагьана. Квез аквазва зун зи душманризни са кичӀни авачиз, гьабурукай авай гаф чинал лугьуз къвезвай инсан я. Я заз абурукай кичӀе хьайи туш, я заз абурукай ам авай туш. Вуч авуртӀани, гьабуру атана яна рекьида лагьайтӀани, заз абурукай кичӀезвай туш, алчахрикай. Аллагьди лянет авур шейтӀанрикай. ГьакӀ хьайила куьне ийизвай образ жизни заз хъсан аквазвач. Гъил кьуна кӀанзава куьне Аллагьдин рекье. Бес чна гьикӀ кӀан ийин, заз кӀватӀиз кӀанзава вири лезгияр, кӀватӀиз кӀанзава хкаждайвал чи кӀвалин внутренний, чи халкьдин проблема. Чаз гьикьван проблемаяр ава къе. Дуьньяда гьикьван чкӀанва чи лезги халкь. Вини хуьрера ку харапӀаяр я амайди, шехьиз акъвазна хуьрер чи, ватан чи. Вири катна, как-то жуван дуланажагъ авун паталди Сургутриз, Саратовар, Средняя Азияр, виринра лезгияр чкӀана, а ватан харапӀа хьана. Бес гьа ватан бубайри веками сес хьайи, Лезгистанда вичин халкьди сес хьайи, шадвал хьайи, гьахьтин ватан гадарна патара хьун гьикӀ я ман? Я чи ватандал чаз жизнь авач, не создана, алайбурни районрин кьилерни вири алчах хьана, тӀарашиз ацукьнавайди тӀиш тун нез вукӀар хьиз, халкьдиз са шейни тийиз, чилер захват ийиз, бюджетрай, субсидрай, виринрай тӀарашиз пулар акъудиз, гьакьван алчах подлецар хьана чи халкьдин арада авай, районрин кьилера авайбур вири нефс къати авуна, ахьтин рефуна абуру чукӀул сухуй, подлецри, позор, кьамал къачуна яшамишзавай алчахар. Неужели ибуруз чпин бубайри, дидейри, ирид бубайрал кьван авур шадвилер, хъсанвилер, салигь амалар къе тфу гуз къекъвез, буьркьуь хьана жуван миллетдик кваз ихьтин акъатун чи халкь, алчахри. Ихьтин ктӀай, Аллагьди лянет авур уьмуьрдикай чпиз уьмуьр создавать ийиз, пехилвилини, высокомериедини, чертовской образ жизни выбратьна, жуван халкьдиз, миллетдиз кӀвалах создаватьзавач. Гьикьван районри, дагълух районра можно было открыть ковровый фабрикаяр, молочный заводар, животноводствояр, строительство молодёжиз коттеджар, гьич тахьайтӀа мельницаяр хъувуна, сельское хозяйство, вири техникаяр къачуна хкана районра, вири хуьрериз, ихьтин кӀвалахар, салигь хъсан амалар тавун жуван халкьдиз, чилер захват ийиз, им зи территория, ам ви территория, куьн кьий гьа территориярни галаз, лянет авур кафирар, Аллагьди ганвай вад йикъан дуьньяда итим хьиз яшамиш хьухь ман куь, вуч ава тӀарашизни, халкьди къвезвай субсидийриз, бюджетриз пулар ограбить ийиз, биябурвал гъиз чи халкьдал, алчахар. Инсанар хьиз яшамиш тахьана, стхаяр хьиз, стха стхадик гьахъ гахкудай къайдада яшамиш тахьана, къе биябур ийиз чи халкь, авай югъ аку, а патахъай цӀапашри кӀур гуз, чиниз лезги халкьдин, чилериз, ватандиз. Вири цӀапламишиз алахъна, и патахъайни герек авачир кьван Дагъустанда авай ктӀанвай проклятый клановый системайрин кӀаник чин кутун хьиз топтать ийиз, халкьдиз кӀур гуз, половой тряпкадиз элкъуьн халкь тухузвай образ жизни, отвращение къведа. Икъ туна чун. Бес и вопросар ни решатьда? Казахстанра, Узбекистанра, Киргизстанра, Туркменистанра авай кьван лезгийри. Бес гьабурувай хтана ватандал са документ къачуз жезвач. Яшамиш жедайвал жуван бубайрин, дидейрин чилерал, районра ибуруз ихьтин кӀвалахар поддержка гузвач. ХтайтӀани гьабуруз чилер гун патал жадныйвал эцигзава районрин кьилер авайбуру. Наоборот, короче, гьабуруз са хъсанвал тахьуй лагьана. Эгер за дуьз лугьузвачтӀа, килиг, ма дуьз лугьузвач лагь заз, зи чинал кьулухъай рахазвай подлецар гзаф ава заз. Заз квекай кичӀе туш, куь структурайрикай, куь районрин кьилер авайбурукай, зун авай гаф лугьудай инсанрикай Аллагьдиз муьтӀуьгъ. Заз куьне вуч авуртӀани, вуч лагьайтӀани, заз аквазва куь образ жизни, отвращение къведай образ жизни, кьифер хьиз, мушар хьиз, чертар хьиз, пӀера чинеба незвайбур тӀиш тун анра. Хотя бы алчах рекьяй куьн экъечӀна, са юкъуз кьван итим хьиз яшамиш хьухь ман, лезги достойный духдалди. Гьа Кьасумхуьрел рекьер ава, трассаяр ава, къецин юкъузни гьикӀ ава гьа чкаяр. Вини Кьурагь районар хьуй, Ахцегь районар хьуй, харапӀаяр хьиз, я са коттеджар, нормальный кӀвалер эцигзавай туш, виринра авайди беспредельный абур я. Бес за куь патал тушни, чан зи азиз тир лезги стхаяр, вахар, лугьузвайди. Завайни жеда куь намус маса гана чарабурухъ яшамиш яз, ну зи рикӀи къачудач, зи рикӀ жуван халкьдихъ. Жуван. Амма авай югъ заз ахъа абур акъудиз кӀанзава. Инихъай за квез лагьайла са куьмек ая, са гъил яхъ, сад жен, вири кӀватӀ жен, ийин чна чи ватан хъийин, кӀвал-югъ хъийин лагьайла куьн ацукьнава, гьарда зи кӀвалах, моя хата с краю лагьана. АкӀ жедай туш, азиз тир стхаяр, вахар. Чахъ инсанар авайди акьуллу. Чахъ ахьтин стхаяр ава, миллиардный проектар ава. Гьеле разработать, абурун планар, гьабурухъ учёный степени инсанар ава. Гьабуруз поддержка гана кӀанзава, гьабуру акъудзавай продукцияр во всём мире ещё нету. Надо таких людей поддержать, им миллиардный, огромный доходар къведай абур я чаз. Учёный степень авай инсанар ава чаз. Абуру гъил кьуна кӀанзава, абуруз толчок гана кӀанзава. Чна чи чилерал создаватьна кӀанзава чӀехи производствояр, вири дуьньядин пулар чи гъилиз хкведайвал. Гзаф кӀвалахар ава чаз ийидай, ну чи районрин кьилер авайбуруз аквазвач буьркьуь хьана. Вилер аватӀани абур буьркьуь хьана. Япар аватӀани абур биши хьанва. Мез аватӀани абуру мез дуьз патахъ рахазвай туш, вучиз лагьайтӀа гьа табиз рахазвайди я. Манат икӀ хьана, субсидия икӀ хьана, пул икӀ хьана, тӀаниз фена, муькуьниз фена лугьуз тапарар ийиз, югъди-йифди халкь алдатмишарзавайбур я. И кӀвалахар гьикьван жеда чи чилерал, бес чи язух тушни, азиз тир стхаяр? Гьикьван жеда куь кӀвалера фу авачиз? Неужели и кьилер авайбурук чаз гайила, абуруз аквазвачни куь кӀвалин къене тӀуьн, фу авани, куь холодильникда недай ризкьи авани, авачни? Неужели абуруз ашкъи авач рикӀе, атана куь кӀвалин къенериз проверка ийиз, куьне вуч незва, вуч незвач, куь аялар гишила авани, авачни? Неужели абурухъ ихьтин намусар авач, ахьтин инсанрихъ куьне лугьуз, зун халкьди хкянавайди райондин кьилиз? ХкянаватӀа, алад фена килиг ман вири кӀвалериз, проверка ая ман, абур гьи къайдада яшамиш жезватӀа. Сельсоветар чилер маса гуз, са чил 10 касдиз гузва, 20 касдиз маса гузва. Лишь бы чтоб субсидия пулар акъудиз взяткаяр, яда назначение хквезвай пулар я халкьдивай, атӀа дагълуяр хкаж животноводствояр, эциг мельницаяр, пака дуьнья чкӀизвайди я, пака вири дуьнья чкӀана, вири гьукуматар чкӀизвайди я, 360 градус вири элкъвей хъийидайди, наоборот, древний заманайриз хквезвайди я. Амукьдай туш са шейни. Чун гьахъаз хквезвайди я. Неужели квез къе разум авача, куь чилерал, опустошиться хьанвай чилерал, кас амачир чилерал, хотя бы мельницаяр эцигиз, комбайнар, техникаяр къачуз, пака гьич тахьайтӀа куьне куь ам кӀватӀдай комбайнар жеда, техил кӀватӀдай, машинар жеда, тракторар жеда, цанар цада, малар, фермаяр кутада, коттеджар, кӀвалер, къар эцигда. Неужели квез и хъсан благо кӀвалахар, квез абур пис аквазва? Вучиз куьне и кӀвалахар хиве кьазвач, я районрин кьилер авайбур? Вучиз квез виридаз катиз кӀанзава аранрал, аранрал кӀвал ийиз? Арандикай кӀвал жедай туш квез са чӀавузни. Аранар куь ивижнавай аранра кӀвалер куь амукьдай туш. Куь вири кӀвалер харапӀайриз элкъведай Донбассри хьиз, Сирийри хьиз. Куь вири анрай винерал кат хъийидайди кьейибур кьена. Вучиз лагьайтӀа квез куь бубайри лагьанвайди эвичӀмир аранриз, куьчелай акьулуш, эвичӀмир аранриз физвай, хквезвай кьушунрин кӀвачерик жеда куь, душманрин кӀвачерик жеда, атӀа монголрин кӀвачерик гьикӀ хьанатӀа. Куьн са Азербайжан хьтин халкь туш. Азербайжан халкьдиз къайгъу авай туш, вичин винелай вуч фейитӀани. Абур итимар кьена, папар изнасиловать авуна хъхьазвайди я. Сакай монголар фида абур винелай, сакай туьрквер фида абур винелай, сакай абур винелай персар фида, сакай абур винелай арабар фида. Тефей миллет авач абур, ивидихъ абуру авачир кьван проклятие ава, абуру ивида авай кьван. Буба, настоящий буба чпи тийижиз. ГьакӀ ина гьахьтин кӀвалахар физвайди, пака чи халкьни гьахъаз хквезвайди я. Благословение Аллагьди, Аллагьди чи халкьдилай винелай душманар фейитӀа. Гьа душманар тефин патал чна чи Аллагьди ганвай чи руьгь кьуна кӀанзава. Прочно. Къе квез поддержка ая жуван национальный вопросар, халкьдин вопросар лагьайла, жуван духовный, национальный, военный, вири абур ам ялал куь са къерех хьана акъвазнава. Вуч жедатӀа кваз. Квез цавай вахтар туш, ам чна чи гьакьведалди авун, чи ивидалди авун кӀанзава кӀвалахар. Гузвай 2 манат гьайиф къвезва квез. А бутылка къачуз, хъивегь хьиз, гьакӀ герек авачир ихтилатар ийиз квез вири авазва. А жуван халкьдин вопросар решать ийиз куьн гьакьван алчах хьанва. Сад-садаз гъил кьан хъийиз. Я районрин кьиле авайбуруз понятие авай туш кӀвалахрикай, гьикӀ ида, вуч ида. Пул гана, взятка гана къвезвайбур райондин кьилиз. Лишь бы ятӀа бюджетрин пулар ограбить ийиз. Абуру вуч авун кӀанзава, буьркьуьбур я, ма вилер аватӀани буьркьуьбур я, аквазвай туш са шейни. Жуван миллетдин вопрос чизвай туш. За квез эцигнава карточка, вегь лагьана, стхаяр. Икьван кат за квез эцигнавайди, ана гьич тахьайтӀа са пуд-кьуд касди заз. Вад кас, потолок са вад кас, ругуд кас са поддержка ийиз, гьар чигай жеда. Ну, вад касдал, кьуд касдал акъвазнавач Лезгистан. Лезгистан акъвазнава цели лезги халкьдин кьамал как ам яз, гьукумат яз, груз яз. Аллагьди Къуръанда къайдада лугьузва, квез кьамал за эцигнава груз, квевай тухуз жеда. Гьар лезгиди кьамал алайди какой-то часть груз. Стхавилин гьахъ ахкун стхадик, лезгиди лезгидик. Квез гьам ахкуз кӀанзавач къе. Квез гьам вуч ятӀани чизвач стхавилин гьахъ. Гьакьван алчах хьана къе чи халкь. КпӀарзавайбурни вири сада-сад папариз килигзавайбур я. Сада-сада физвай дишегьлийрин тумариз килигзавайбур я. Гьикьван алчах хьана чи халкь. Диндал алайди лугьуз вири Диндал алайди ятӀа, вичин адет-къайда, парталар авайди я алукӀдай. Итимризни, дишегьлийризни. Вири гьа къайдада къекъвена кӀанзавайди. Тумар кӀерецар хьиз вун къекъвемир халкьдин арада, тумар дуьздаллаз, обтяжкаяр алукӀна шалварарни, чун ахпа диндал алайбур лугьуз. Квевай шейтӀандин вилик эцигмир на показ жуван тумарни. Квез чизва, кьве инсан, итимар са баняда къведай ихтияр авач, по шариату, са миси ксудай ихтияр авач. Шариат гьахьтин законар авайди, вичин къанунар авайди. Са одеялда ксудай ихтияр авач, вучиз лагьайтӀа абурун арада шейтӀан жеда лугьузва. ГьакӀ дишегьлийризни гьахьтин законар авайди, Аллагьдин къанунар, шариатрин. Добро, зло гьамишанда къакъудна кӀанзавайди сад-садахъай. Придерживатьна кӀанзавайди мусурманри добро, а зло отгонятьна кӀанзавайди. Куьне и соблюдать авуна кӀанзава вири обычаяр, традицияр, вековые, которые взяты из Корана и Сунны. Къе куь рикӀел са шейни алач. Чун мусурманар лугьуз къекъвезва тумарни кӀерецар хьиз авуна итимар. А дишегьлийрин вилик, а квез чизвачни дишегьлийри темягь къвезвайди куь тумарал. Куьне сами вы распространяете там разврат в народе, короче. Ахпа лугьуз чун мусурманар я. Гьа куь тумариз шаллах гана кӀанзавайди, лап абур цӀрадалди. Квез просто куь диндикай хабар авач. Неужели куь пророк Мугьаммад, куь пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, гьакӀ къекъвена куь хьиз, къе чун мусурманар лугьуз? Неужели квевай кӀеви жезвач куь частар? Дишегьлийрин вил авай хьтиндайвал. И дишегьлийрин патавай тумар кӀерецар хьиз авуна къекъвей тирдайвал, гьабур темягьда фидайвал. Куьне сами мусурманар лугьуз распространять ийиз и кӀвалахар, бесчинство чи чилерал. Ахпа лугьузва, чун абур политикар я лугьуда, чун аполитикри гьахьзавай туш. Самый лучший политик чи пайгъамбар хьана ман, Мугьаммад صلى الله عليه وسلم. Гьадан политика я ман дуьньядал дуьзвал авун. А квев гвайди квез дуьзвал я, Къуръан кӀелна хуралай ам дуьзвал я. Адавай кхьенвай амалар я ман къене Къуръанди. Ахпа чун галай туш квехъ. Квекай галазвач, галачтӀа, пакай экъечӀа чилерилай квадарда за куь вири, за хкведани, за куь вири чукурда гьана. Достойный лезгияр гьа чилел яшамиш жедайвал за ийида. А гъил кьал тийизвай лезгияр, эвел лезгийри чилерал яшамиш жезвай бесар, чпин руфун вилик эцигна вири халкь таквазвай. Абурун руфариз чукӀулай чухсагъна кӀанзавайди, абур чи чилерилай чукурна кӀанзавайди, ахьтин подлецар. Чпин тухумар къахчун кикяюй. Бизнесар ийиз кӀанзава Лезгистандин чилел, а халкьдин интересар поддержка ийиз кӀанзавач. Вири районрин кьилер обязаны поддержка гун. 10 манат гвайда, гьа гьам вегьезва, гвачиз, пул гвачир лугьуз, гьам вегьезва, вичин халкьдихъ рикӀ куз. Миллионар авайди жадныйвиляй са шейни вегьезвач, подлецри. Ихьтин угърашар жеда чи халкьдин арада, подлецар. Намус маса ганвай, жуван миллет маса ганвай. Бессовестныяр. Неужели атӀада 10 манат авай инсандин рикӀевай регьимдиз килига, им зи миллет я лугьузва, им зи лезги халкь я лугьузва, къала и за гвач ман, мад гвай за генани гзаф гуда лугьуз. Ну, и 10 манат кьван зи патай Аллагьди рекье хьуй зи халкьдиз лугьуз. А миллионар гвай шейтӀанар ава, чапхунчияр чи чилер тӀарашна, вири маса ганва. Югъди-йифди амиза, и подлецриз рикӀин сидкьи авач жуван халкьдин гъил кьаз. Гьихьтин алчах, жадный инсанар ава, руфун вилик кутунвай чи халкьдин арада, подлецар. Гьикьван гадаяр чи расстрелар хьана камерра, Азербайжанда, тюрьмара, мад лагьана абурун дидейриз са гъил кьунач, ихьтин алчахар жеда. Вуч патал гьабур фейиди лезгияр, гьабур? Чпин чанар пуч авун Аллагьдин рекье, чи ватан, чи кӀвал-югъ паталди. Къе гьабуруз приветствие ийизвач. Ацукьна Ариф Пашаевичардай ихьтин подлецри руфунар вилик кутун, тӀуьнар стӀалара хъийизва. Я кьей-хуяр, гьаман зегьер хьуй квез. Куь халкьдин дустагъра, по жизни авай инсанрикай фикир ая. Мад лагьана са манат дугур гьаниз. Мад лагьана са носкияр дугур, са трусик дугур, са алукӀдай шей дугур, кӀаникай майка, са шей. са кӀус шадар жуван халкь, ихьтин алчахар жедани чи халкьдин арада. Садбуруз заводар чибур лугьуз, чал суяр. Я рекьер хъийизвай туш, я уьмуьр хъийиз создаватьзавай туш халкьдиз. КӀватӀзавайди я суруз. Сура цӀуриз кӀватӀзавайди я пулни. Куьн кьий гьа куь пуларни, подлецар, чи халкь. Неужели гьахьтин алчах акваз квез Лезгистанда алай халкь, абур гъил кьун, гьабуруз са куьмек авун куь рикӀе авача? Алчахвал. Гьа килиг квез Аллагьди гъидай югъ. Гьа пуларни квевай ишлемиш жедач, куь гьа чилерик хъфида, кукӀварин къене хъийида. Куьн гьа къаз хкведа алчахвилиз. Куь къе алчахвиле ава, ну гьа къаз хкведа, эхиратдизни хкведа куьн Аллагьдин вилик. Пис амалар гваз куьн, алчахвилер гваз, куьне авунвай кьван писвилер чи халкьдиз. Куьне вуч жаваб гудатӀа, гьана зун килигда Аллагьдин вилик. За квез как имам Лезгистандиз лугьузва, хкянава. И гафар зун обязан я квез лугьуз. Куь буьркьуьвал куьне эцигмир халкьдин вилик, ватандин вилик. Вилер аваз чаз аквазвач лагьана, яшамиш жеда чи чилерал, кайфоватьда лагьана. Квез за инсанди хьиз лугьузва, куь вилик галай жегьеннемра квез вуч жедатӀа килига. ГьакӀ ина квез Аллагьди, гьа квез килигай хьтин къайдада жегьеннемарни Аллагьди создавать авуна. Халкь авуна ада жегьеннемарни куь ацӀурун паталди. Куь ийизвай кӀвалахар чи халкьдин вилик ван къвезвач лагьана, буьркьуь хьана лагьана, мец лал хьана лагьана, ийизвай кӀвалахар вири куь кьилел къалуб хъжеда са тӀимил вахтунда. Квез къене рикӀ авай стхаяр аватӀа халкьдин арада, за тӀалабзава. Зун килигзавай туш ахьтин инсанриз, я гьабуру вуч амалар аватӀани, чи халкьдиз кӀур гуз хьайитӀани, чи халкь тӀарашиз хьайитӀани, абур чна акъвазарна кӀанзава халкь. Абуруз рехъ гана кӀанзавач чна ахьтин подлецриз чи халкьдин арада авай. Къе алай девирда лезгиди лезгидин гъил кьун тавун, им гзаф, гзаф позор я. Маса халкьариз ийиз алахъна, жуван кӀвал тийижиз маса халкьариз авун, ам гьарам я. Ам дуьз къвезвай туш шариат къайдада. Сифте жуван кӀвализ ая, ахпа къуншидиз ая, ахпа жуван хуьруьз ая, ахпа жуван къунши хуьрериз ая, ахпа жуван халкьдиз ая, ахпа муькуь халкьариз ава. Шумуд лагьай чкадал алатӀа килиг муькуь халкьар. Гьа халкьарал фин сифте авун кӀанзава жуван хизандиз, ахпа авун кӀанзава жуван рухвайриз, ахпа авун кӀанзава къуншийриз, ахпа авун кӀанзава хуьруьн, ахпа авун кӀанзава къунши хуьрериз, ахпа авун кӀанзава гьич тахьайтӀа халкьдиз, ватандиз. Ватандилай алатайла ахпа авун кӀанзава маса халкьариз. Квехъ са шейни авач. Куьне хьи показухаяр ийизва халкьар вилик, гьа гьабур тухуз взяткаяр гуз, тухуз гьабур жибинар цӀуриз, а жуван халкь каша туна. Ида лугьузвайди я, куьне куь намус маса ганва, куьне куь халкьдиз тфу авуна. Бессовестныяр жез куьн авачирбур, физ чарабур жибинар цӀур жуван халкьдикай фикир тийиз. Неужели дари, авари гьа куьне хьиз ийиз? Абуруз чпихъ гила чпин халкьдихъ хкажзава. Чеченри, вири халкьари, сад хкаж жедайла, ада вичихъ галаз вичин халкьни хкаж жезва, яшамиш хьуй зи халкь лугьузва. Сада сада гъил кьазва, сада садаз поддержка гузва. А куьн сад хкаж жедайла, сада садаз кӀур гуз, сада садаз фур эгъуьнзава, лишь бы сада садаз куьмек тийидайвал. Им алчахвал тушни квез, куь рикӀера авай жинар, шейтӀанар, куь фикир, фагьум, куь къуьнел ацукьна югъди, куь кьамал ацукьна квел кьинерарни вегьена хьизди, шейтӀанри куь чпиз кӀандайвал ишлемишзава. А квез кӀанзава, са бязибуру лугьузва, чун мусурманар я. Ви мусурмандин виликай за вуч, эгер ваз духовный патай са патаз знание авачиз, ваз жинар, шейтӀанар, жинар абуру таквадайла. Как они над тобой управляют, Ваз лугьузва обтяжкадал алукӀна къукъугъ лугьуз шалварар, тумарни кӀерецар хьиз авун акурай, гьана авай кьван мусурман стхайриз, вахариз. Темягь фирай ви тумарал лугьуз дишегьлийри. Гьабурни фикирзавайди я, и кас хьанай зи мисик лугьузва, ихьтин сада садал вегьезвай ихьтин абур, им шейтӀанрин мыслияр. Квевай неужели куь вири патарихъай соблюдать жезвач религия Аллагьдин? Тогда куьне вуч я кпӀарикай авуна, если внешность вы не соблюдаете? Хъсан куьне Къуръан кӀелзава, адакай вуч кӀелна, если внешность не соблюдаешь ты лугьуз? Неужели куь пайгъамбарди квез гьахьтин дин хканва? Они же закрывали полностью. Абаяр алукӀиз физ, кӀеви ийиз, дишегьлийрин вилик честь жуван хуьз. А куьн гьикӀ я? Вири обтяжкаярни алукӀна, плавкаярни абурни къекъвезвайди дидейри, бубайри, вахари вилик икӀ темягь фидайвал виридан, короче. Бессовестный рекьер. Развратар сейцад пример куьн хьана кӀанзавайди, мусурманар. Вучиз куьне а пример халкьдин арада кьазвач? Вучиз кьазвач, соблюдать ийизвач шариатский къанунар чи, обычаяр, традицияр? Ну, вучиз акъуднавайди обычаяр, ахьтин парталар, чтоб абур кӀевун патал, мутумарни, абурни, вири мечетриз квез фидай ихтияр авай туш а къайдада капӀ ийиз. Мечетриз аккуратно кӀевни вири, пожалуйста, алада фена капӀ ая, Аллагьдиз дуьа ая, Аллагьдин вилик михьи хьухь. Заз регъуь жез, даже мусурманар лугьуз къекъвезвай къайда ква. Обтяжкаяр аваз, это копыта алай шейтӀанар жеда, гьа къайда ава куьн. Бессовестныяр. Ахпа вахар кьве къалай садра папар дегишариз ава. Сад гъиз, сад дахкуриз, сад гъиз, сад дахкуриз. Идакай вуч я ахьтин религиядикай? Квез са вацра яшамиш хьана развод гузва, ахпа муькуьм хкизва, мад развод гузва, муькуьм хкизва, развод гузва. Но это сравняет с проституцией, да? Потому что квевай жизнь создавать жезвач. Куь темягь, ненасытный темягь дишегьлийрал вегьезва. Идал адал, короче. Квез итим хьиз яшамиш хьухь лугьуз, мукьва чуз сад, кьвед, пуд, кьуд паб. Дахкур я ийизвайди. Чара я жезвайди. А герек авачир образ жизнириз куьне куь пуларни расходзава. А куь ватан хъхьун паталди, куь кӀвалин къене Аллагьдин дин хъхьун паталди, куь кӀвалин къене Аллагьдин гьуьрмет, девлет, берекет хьун паталди, чӀехи-гъвечӀи чир хьун паталди, квез гьа рекьериз са куьмекни гуз кӀанзавач заз. Къе алай девирда гъвечӀи гадади бубадин кьилиз вегьезва. Яшлу итимри чинал акъвазна, гьабурал рафтар ийизва, гьабурал гъил хкайзва. А гъил атӀана кадарна кӀанзавайди, честь тийижир инсандиз. Ихьтин законар авай бубайрин вилик, рекьиз мисалар кьуьзуь буба, 90 лет хьанвай бубадин вилик вичин веледар кьил агъузун акъваззавай тир. Ада кӀеседал чилел икӀ авурла, вири балаяр заз акъвазвай тир. Неужели бубади благословение проклято чпел авай тавуй лугьуз, благословениедик кумукьуй лугьуз, гьахьтин покорность авай тир чухумра. ЧӀехидаз муьтӀуьгъ хьун. Къе алай девирда амач обычаяр чи, покорностар амач чи бубайриз, дидейриз, вахариз, стхайриз гахкузва. Квез элкъвена чи халкь. ЧӀехи яшлу итимдин вилик кьил агъузун акъвазвай тир, гьуьрмет. Гьадан вилериз килигдай ихтияр авай тушир, вучиз лагьайтӀа ам уважение тир гьадаз ийизвай Аллагьдин вилик. Честь лагьана, хуьруьн жемят, агъсакъалар лагьана. Къе гьабурал гъил хкачӀиз, гьабурухъ галаз ацукьиз, путулкаяр хъивегьиз, алчахвилиз элкъвена куь вири парабур, короче, зарафатар ийиз. АтӀа квасаяр жеда, гьа квасайризни абуруз элкъвена, бессовестно, намус авачиз. Квез ни ганвайди я а ихтиярар? Коммунистри ганвайди я. Аллагьди къайда, Аллагьди кхьей къайдада къанунрай яшамиш хьухь ман, чир хьухь ман, хуьруьн намус вуж я, намус вуж туш. Биябур я. Квез а патарикай куьне вучиз знание къачузвач? Къе кьуьзуь яшлу итимар ава, вичивай вичихъ къаркъа тежезва. Гьабур дидеяр ава гьахьтин, катдарни, вири кат хьера. Бес гьабур язух тушни, гайи са йифен некӀеди гьуьрмет кьуна рикӀе яхъ ман. Гайи хва аял тир чӀавуз, ам вучиз рикӀелай алудзавайди куьне? Дишегьлияр ава, рушар ава, патариз катнава, дидейрал йисарал хквез тийиз. АлукӀна шаларарни, обтяжкайра, копытаярни кутуна хьиз ти кӀвачерик, жинар хьиз къекъвез шегьерра. Ахпа намусни маса гана. Парабур катна шегьерриз, къавар кӀвачери кьазва, ина-ана качвал ийиз. Лар къазанмишиз, бессовестныяр. Куь бубайри, куь дидейри веками и намус хвейиди я. И къе калатай вахтунда куь вири маса гана. Ну, хъфида ман куь вечный жегьеннемриз къе-пака. Къе-пака куь кьилелни хар къвадайди хьиз ракетаярни, бомбаярни вири аватда ман са тӀимил вахтунда. Квез ахпа чир жеда, ибур вуч я, им вучиз хьанвайди я, куь килигна куь амалриз къвезвай жазаяр я куь халкьдин, куь кьилел. Къе за квез лугьузва, куь виликай я кӀвалахар татун паталди акъвазар пис амалар Аллагьдин вилик, хъша Аллагьдин вилик, я кьве мет гъил къачу лагь Аллагьдиз. Аллагьдиз аквазвайди я. Куь вири патарихъай шейтӀанди кикерик экечӀмир, под ногтями чёрта не живи, живи достойно, как мусульмане. Са куьмек ая, са яхъ гъил лагьайла, куь садани кьазвач, са вад лезги янал, чан стха, магь-магь лугьузвайди. Инал алай Шагьлар стха я, гьамиша гъил кьазвайди. Гьа вичи атай пулни лезги халкь рекьиз харжзавай инсанар ава гьахьтин намус квай. Са бязибур ава, хъивегьиз ацукьна, нез столара ахъайиз ацукьна, гъил яхъ лагьайла, чахъ пул авай туш, чаз куьмек жезвай туш. Тежедайла ви лезгийрин вопросар решать ийиз вуч ава, подлецар. Столариз квевай ахъайдай пулар ава, а дустагъра, инра, анра жуван миллет вопросар решать ийидайбур авач. Ихьтин кӀвалахар физ, азиз тир халкь. За и гафар квез виридаз лугьузвайди я, чун халкь авур сад тир Аллагь паталди. Квез дериндиз фикир ая лагьана. Ватанан, зун физвай рехъ куь гъиле авай туш. Зун Аллагь патал физвай инсан я. Заз намусдикай Аллагьди вичи хабар гана вири патарихъай. ГьакӀ ина зун физвай инсан я. Аллагьдин эмирдалди зун, шукур хьуй Аллагьдиз, сад тир, чун гьар са шей халкь авур. Заз а дуьньяярни къалурна Аллагьди, и дуьньяйни къалурна. Зун гьамиша зи суруз килигиз яшамиш жезвай инсан я. А девирда даже 90 годриз за зи кӀвалин юкьни авачни кӀвалин, зун ксузвай кӀвалин къене сур гъуьна, зи вилик гьамиша сур хьуй лагьана, гьа суруз килигиз зун ксузвай инсан тир. ИвичӀиз гьана ксузвай инсан тир. За зи сур, за югъ-йиф фикирзавай тир, квел ацӀурда лугьуз. Аллагьдиз дуьа ийиз, хъсан амалрай ацӀурдалди зи суруз килигзавайди, экуьнлай няналди. Квевай вучиз килиг жезвач куь сурариз? Неужели куьне халкьдин виликай тӀарасзавай пулар гуз куь гьа суруз хъфиз кӀанзава? Квез чизвани ам гьарам тирди? Вучиз куьне субсидирай къвезвай пулар кьилер авайбуру къачуз, а кесиб халкьдиз гузвач? Вучиз куьне абур жизнь создаватьзавач? Гицем гьабур животноводствояр, хуьрер, кӀвалер, цанар, техилар цурай, мельницаяр авурай, ковровый фабрикаяр авурай. Къе алай девирда чаз кьве дишегьли амайди гамар храда. Вири чеченяяр гамар я, абур чизва. Чи тухумдикай хкатзава кеспи, пеше. Чна гьа дишегьлийриз возможность гана кӀанзава ковровый фабрикаяр ахъайна, хотя бы гьабуру размножать хъийидайвал чи халкьдин арада, чи дишегьлияр, чи фу низа рехъ я ам девир, веками были для лезги халкьдиз. Къе алай девир чи тухумдай хкатзава гьа кӀвалахар, гьа кьве дишегьли, кьуьзуь яшлу дишегьлияр я. Чаз гьабурувай гвай знание къахчуна, расширитьдай возможностар ава, но ийизвач чи кьилера авайбуру. Чна чи ам хкудзава, тухум хкудзава полностью кӀвалахриз килигна. ГьакӀ ина районрин чӀехибуруз виридаз касаться хьана кӀанзава зи ихтилатар. Вирибуруз за лугьузва. Кьена физвай дуьнья я, атаяр. Аллагьдин вилик квез са кӀус регъуь хьухь, куь халкь авай югъ. Квез аквазва вини дагълух хуьрер, районар, вири кадариз чи халкь катзава патариз, Сургутриз, виринриз кӀвалах ийиз. Вучиз куьне гьа чкадал создаватьзавач гьабуруз рабочий кӀвалахар, создаватьзавач гьабуруз идеяр, интересар? Вучиз куьне авни дагълух хуьрера коттеджар, абур цазвач молодожёнриз? Магьлан куьлегар гуз гьабуруз, короче. Ая мус са хъсанвилер куьне, гьа бюджетриз хквезвай пулар, субсидийриз хквезвай пулар, ахъая ман куьне гьар рекьериз. Вучиз куьне ийизвач квевай жезвайди хьи кӀвалахар? Кьена физвай дуьнья я, куь сурузни хквед куь хъсан амалар куьне авур. Неужели куьн акьван уверен, что вы будете вечно жить на этом земле? КичӀезвачни квез Аллагьдикай? МискӀин Ахцегьа мискӀин эцигиз рехъ гузвач район чӀехибуру. Куьн вуч инсанар я, квехъ са кӀус грам акьул авани? Эцигуй ман, Ахцегьа жамаатди, гадаяр, инсанриз за зенг ийиз хабар гузва, чаз рехъ гузвач и мискӀин эцигдай. Им вуч позор я? Аллагьди лезги ватандал Аллагьдиз кӀвал эцигун, а кӀвализ атана инсанри са дуьа авуна, дуьа авурдалай кьулухъди а Ахцегьрин хуьрел са Аллагьди берекат, благословение атун им пис яни? Ихьтин хъсан амалар ийизва, мечетар эцигиз, ибадат ийиз, халкьдиз хъсанвал хьуйла, куьне рехъ вучиз гузвач? Я куьне капӀизвайбур туш, я капӀизвайбур куьне гузвач. А капӀизвайди хтана ийиз хьайитӀани куьне лугьузвайди я, абур террористар я, абур тӀабур я, муькуьбур я. Террористар куьн я, куьн. Аллагьди рекье рехъ тагузвайди, инсанриз сивихъ галайди тӀиш тун, нез, чуьнуьхиз, взяткаяр къачуз. Куьн я террористар вири патарихъай, взяточный системаяр кьунвайбур. Чтоб милицияда устроить хьун паталди гьич тахьайтӀа пул гана кӀанзава, взятка гана кӀанзава. Полгода вахт гузва милицияди, фена вина гайи взятка восстановить хъия, ахпа винелай хквезвай гьар къуз къвезвай взяткадикай за начальникдихъ галаз апана кӀанзава. Ингье ихьтин законар ава квез. Квез придуматнавай взяточный система. Вири Гейдар Алиевлай атанвай взяточный позор, позор я, короче, чи халкьдин чилерал. ЦӀапашри обучатьнавайбур я муькуь вири, гьабурун стилра авайбур. Чаз ахпа ватан хъийиз кӀанзава, а квез ватанарни кӀанзавач. Лишь бы чтоб грабить свой халкь. АтӀа вахтара лугьудай тир 90 годриз Кьасумхуьруьн начальник полиции Мирзед заз лугьудай тир, генерал Къагьриманов заз лугьудай тир. Асул чи территориядиз, Юждагдиз ахъаймир махачкалинский милиция лугьудай тир. Ахъайдай тушир чна. Мугьаммадалидихъ галаз чун борьбада авай тир, Юждагдиз чна ахъайзавай тушир. Вири трассаяр акъвазнавай тир скорая помощар. Попробуй лугьуз чи территориядиз гьахь лугьуз, гадаяр, группировкаяр. Атана хьайитӀа, а трассаяр яна катдан таза. Даже полицияри чи районра авай, чи лезгийри, намус авай полицияри это понимали. Ахъаймир чи территорияриз лугьудай тир махачкалинский работникар. Дуьз лугьузва ман. АтӀа Хехлеров Сабир патав фейила Москвадиз прокурорди, зампрокурор России, я стха, чи гадаяр кьаз, гахкуз, расстрелар гуз рекьиз лугьузва азербайжанри анра. Са куьмек ая ман, прокурор я лезги халкьди арадай акъатнава. Ваъ лагьана. Ваъ лагьана, зун рамкада авай инсан я лагьана, завай жедай туш ахьтин кӀвалахар ийиз. Ну, чилер кьадайла, целый алемишаяр къахчуна, ЦипицӀара авай полеяр къахчуна, дворецар эцигна. И чилер кьадайла квез темягьар гзаф жеда хьи лезги чилерал, а халкь хуьдайла вучиз хуьзвач? Прям халкь тушни? Гьахьтинбур я къе чи чилерал алайбур. тӀиш тун незвайбур. ГьакӀ ина гьабуру руфуни са къуз Аллагьдиз чукӀул сухта абуру. Гьабур намаз абур хъфида и дуьньяда. Гьа чӀавуз абуруз чир жеда лезги халкьдин намус вуч ятӀа эхиратда. Абуру вилик гьа чпи авур алчах амалар акъваз хъийида. Иншаллагь, чан лезгияр. А намус авай халкьдихъ за рахазва. Намус авачирдаз зи гафуникайни Аллагьди рекье хайир жедай туш. Хайир авай, акьуллу, вафалу, жуван бубайрин, ирид бубайрал кьван къадир авай лезги стхайриз, лезги вахариз за лугьузва: Аллагьди рекье заз куьмек кӀан я квевай виридавай, ватан хъувун. Заз чизва куьне ийизвай пис амалар, абур атӀа хенцӀер гьикӀ малдихъ, калдихъ нек гузвай калдихъ, абур гьакӀ вири дакӀунан аватдайди я. Гьа куьнни хенцӀери къе районрин кьилер вири иви хъвазвай халкьдин, ватандин, маса гана ватандин интересар вири куь хенцӀер хьиз пака ават хъийидайди вирида кӀвачерик, биябур хьана. Куьне гузвай поддержкани заз герекни авач, эгер куьне квез куь халкь тийижиз, куь миллет тийижиз, куьне ана заз поддержка гуз хьайитӀани, заз ахьтин поддержкаярни кӀандач. Сифте квез чир хьухь куь миллет, куь халкь, ватан, куь бубайри, ирид бубайрал кьван, бубайри, дидейри экъишай кьван ивияр. Куьне сифте гьабуруз гьуьрмет авун, ахпа ийиз хьана хьайитӀа Аллагьди рекье заз куьмек, зун гьазур я ахьтин куьмек кьабулиз. Эгер жуван тухумар тийижир, жуван бубаяр тийижир инсанри магьлан гузвай кепекни гьарам я и ватандин рекьиз зун физвай. ГьакӀ ина за тӀалабзава, намус авай стхаяр аватӀа, ирид бубайрал кьван, жуван тухумриз Аллагьди рекье гъил кьуна куьмекизвайбур аватӀа, Аллагьди рекье куьмек ая заз. Вучиз лагьайтӀа за конференция авун кӀанзава. Лезги халкь конференциядал кӀватӀна хкяна кӀанзава. Военный совет хкяна кӀанзава. Чи пака четинвилер хьайитӀа, чаз чизвач Россиядин гележег гьикӀ жеда, гьикӀ жедачтӀа. Чаз чизвач Кавказдин къене вуч жеда, вуч жедачтӀа. НАТОяр, Америкаяр, виридаз кӀанзавайди абур къахчуз, чучкӀуриз. Чна хвена кӀанзава чи халкь, чи дидеяр, чи бубаяр, вахар, стхаяр, дарда авай миллет. Хвена кӀанзава, акъудна кӀанзава и положениера. ГьакӀ ина чна къемаз и вопросар решатна кӀанзава. Ватандин вопросар решатна кӀанзава. ЦӀапар гьич, цӀапар пака вири катдайни катдайди я, абуруз республикаярни амукьдай туш. Абур вири чкӀидайди я. Абур катдайди я, Иранрихъ хурана гьатна, атӀа абурухъ хурана гьатна, кьейибур кьена, абур са куьнкай жедай туш. А чилер цӀун къене жедайди я. Пака гьана катдай кьван лезгияр авайди, хтана дагълариз кӀеви хъжедай чкаяр, далдаяр жагъуриз. Абуруз поддержка кӀан жезвайди, вирибуруз поддержка кӀан жезвайди. Туркменистанрай хкведай, Узбекистанрай, Киргизстанрай, дуьнья вири чкӀизвайди, вири катдайди. Абуруз виридаз куьмек гудай, гъил кьадай чаз са казна хьана кӀанзава, общий. Вирида доходар кьадай, бюджет, чаз чи бюджет авун кӀанзава дальнейший, как государство яз, Лезгистан. Ибур хъувун паталди поддержка кӀанзавайди. А поддержка акьул авай инсанри чпи фикир, фагьумна кӀанзава. ГьикӀ гудатӀа, общий хьана кӀанзава. Куь вегьезай 2 манат тӀуьна, 3 манат тӀуьна лугьуз, ана гьакӀ бязибур ава, уьлуькьзава, пулар кӀватӀзавайди, ам ийизвайди, как будто заз пулар гузвайбур ава. Гуз хьайитӀани 1000, 2000, са бензин пул гайитӀани, ам пулуни ахзабзава. Бессовестныйяр ава гьахьтин пара. Чи арада ахьтин кӀвалахар хьана кӀанзавач, чун хьана кӀанзавайди только жуван вири халкьдин сплочённость. Сада сада гъил кьун. Итимди итимдин фу незвайди я. ТӀуьр фуни къекъуьнардай инсанар ава чи арада. Ада зи кӀвале фу тӀуьна лугьуз. Ада заз амуна, ада зи кӀвалах къакъудзава лугьуз. Ихьтин кефир амалар ийида, бессовестныйяр. И кӀвалахар хьана кӀанзавай туш чи халкьдин арада. Итимди итимдин фуни недайди я. Итимди итимдин гъилни кьадайди я. Гьа кӀвалахриз къимет гана кӀанзава чна. Вири патарихъай чун итимар лагьана. Папари ихтилатар ийидай итимрикай вучзава и чилин цава арада яшамиш хьана. За, зи тӀалабун ам я, Аллагьдин рекье гъил яхъа. Заз куь поддержка кӀанзава только Аллагьди рекье ватан хъийиз. А ватан хъувурдалай кьулухъди дальше больше квез аквада. Конференция ийиз кӀанзава за 14 лагьай майдиз. Лезгияр кӀватӀна. Чна хкяна кӀанзава духовный совет имама, военный совет имама, национальный совет имама. Ва гьакӀани гьанал чна вири вопросар эцигна кӀанзава гьа советрин вилик. Чи халкьдин арада акьуллу инсанар ава, учёный степень авай инсанар ава. Гьа советра чна эцигна кӀанзава Министерство иностранных дел Россиядин хьуй, Министерство иностранных дел Киргизия, Туркмения, Казахстана, везде вопросар хкажна кӀанзава чи лезги халкьди. Второй гражданствояр гурай, требовать ийин чна. Азербайжанда авай лезгийриз требовать ийин второй гражданствояр абуру къачудайвал полностью. Абуруз поддержкаяр гана кӀанзава, свободно передвигаться жедайвал, хквез-хъфиз ватандал, чпин кӀвал-югъ эцигдайвал, хквез кӀанзава абуру. Абуруз чилер гана кӀанзава, абуруз хуьрера чкаяр гана кӀанзава ватанрал. И кӀвалахриз вирибуруз внимание гана кӀанзава чна. Къе чна чи халкьди гъил кьун тавур, пака чи халкь вирида кӀвачерик жезва. Са бязи вахар, стхаяр ава чаз, обращаются, стха, поддержка ая чаз лугьуз, районра поддержка гузвач, чилер гузвач, чи вуч тахсир лугьузва, чи бубаяр ава, ватӀа девирда высылкаяр авуна, чукурна чи чилерилай. Хквез кӀанзавай тухумар ава чи чилерал, ватанрал. Абуруз кӀвалер, къар эцигдай поддержкаяр авун кӀанзава. ГьакӀ ина чаз хьана кӀанзава, чи казна хьана кӀанзава. Чи общий создаватьна кӀанзава полностью чна чи халкьди гъил кьадайвал, кӀвал эцигдайдаз кӀвал эцигдайвал. Квез вучиз и хъсанвиликай куьне куь элкъвезва, гъил кьаз кӀанзавач. Сада кӀвал кайила группайриз минет ийизва, чан стхаяр, вахар, куьмек ая лугьуз. Казнадай гуда ман, общий казнадай. Вучиз а казнани фонддин къене жеда, Лезгистан фонддин къене жеда, за фондни ахъайзава къе. Къе пака гьамни регистрировать авуна ахъайда полностью. Гьам зи организациядихъ жеда, Лезгинский дворикдихъ, как учредитель я са фонд. ГьакӀ ина чна аватна кӀанзава фондни маз торговый дом лезгин, вичин аман галаз. ГьакӀ ина чна вири бизнесменар чи лезги халкьди агуд хъувун кӀанзава Россияда. За Россией кто есть, абур вири агудна кӀанзава. ИкӀ жедай туш, чкӀан хьиз гьарда вичиз са къерех хьана ишиз. Общий казна хьана кӀанда чи халкьдиз, вучиз лагьайтӀа халкьдиз чиз гьинлай чуда, вуч бизнесар тухуда. Аллагьди квез къуват гуй, азиз тир стхаяр. За захъ авай за квез лагьана. Закай хъел къвезвай инсан, ам вуч лезги туш. За авай гаф лагьана образ жизни, вучиз лагьайтӀа заз кӀанзава куьн шейтӀандин геле аваз фена. Акъваза а пис рекьяй, экъечӀ а пис рекьяй, хъша дуьз рекьел. ГьакӀ ина порядок, дисциплина, гьардаз вичин чка чир хьана кӀанзава. ЧӀехибуруз чӀехи вичин чка авайди я, гъвечӀибуруз вичин чка авайди я, дишегьлийриз вичин чка авайди я, жегьил сусариз вичин чка авайди я, жегьил вахариз, лезги рушариз вичин чка авайди я, гьардаз вичин кьацӀ авайди я. А кьацӀарай экъечӀдай ихтияр квез авач. Куьн анай экъечӀнамазни шейтӀанди вичиз кӀандайвал къекъуьрзава куьн, вичиз кӀандайвал ишлемишзава куьн. Куьне биябурвал гъизва халкьдал, ватандал. А ватан маса гузвайди ам лезги туш уже. Адаз вичиз наказание атана кӀанзавайди Аллагьдин рекье. ГьакӀ ина куьне вири соблюдатьна кӀанзава. Куь къанунар, квез веками, которые создали, куь 13 векдин къене всё у вас обычаяр, традицияр Къуръандай акъуднавайбур я. Суннадай, пророкди, пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, суннадай акъуднавайбур я. ГьакӀ ина куь Кавказдин къене гьисабзавай халкь тир, благословение алай халкь тир лезги халкь. Къе алай къуз чи бубаяр, дидеяр терг авурдалай кьулухъ коммунистри, туьрквери, чувудри, цӀапашри, революционерри къе чун гьикьван аватнаватӀа килига. Абур вири восстановить хъувун кӀанда чна, азиз тир стхаяр. Аллагьди квез къуват гуй, Аллагь Таала манат хьуй, намус авай стхаяр аватӀа, поддержка ая, счёт зи эцигна за гьана карточкадин номер. Гьахьна ахъайна вегь-вегьедайда. Вучиз лагьайтӀа чаз делегация лезгийри кӀватӀал авун кӀанзава, конференциядал чаз ийидай кӀвалахар ава. Ина клуб ам кьун кӀанзава, чка кьун кӀанзава, помещенияр кьун кӀанзава. Вирибуруз эвердайвал чна. Сагъ хьуй куьн, Аллагь саламат авуй. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьуьрметлу лезги халкь.